Alleluia, Jesu Christu lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskah Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Jesu Christu lumipad. Ula job ya kajing ya pat kajing Kajing pule banengkong, kajing pule nagi kam jengke apostol. Kelenong ke bakat lai, kedekot bakat sau pulai haduk san puar. Na perga, kila led bat kila poi ha Antiok, kaba ha Pisidia, bat ha kasengi sabat kila rung ha kasinakok, bat kila syong. Endalawai kata kajing ilang, labut yo Paulus bat Barnabas, dabun kiju, bat bun ki jentel ki bala kela syakaniam ju. Ki apostol kila keren haki, bat kila pensilore ki ban im barbor ha kajing ai ublay. Ha kasengi sabat kababut, rajan baro sisnong, kilawan ban sengap ika ketien ublay. Haba kiju kila iya ki paiba, kila dap da kajing pihun, kila keren persya aya kata kabau Paulus uloong, bat kila keren ben yau. Henry Paulus bat Barnabas kila keren kam slur susu. Ladon kam menyelap nengkong hapi ya ka ketien ublay. Henry namarba pi kentai ya ka. Bat kumta pim dawasu ya ka jing em bom jukut. Ngin i no ya pi bat ngin led syaki gentle. Naba kani kalong ka hukum bau trai la ai hangi. Ngalabu ya pi banlong ka jing syai ki gentle. Banlong kalenti jing pen em ya ka pertai baro kawai. Haba ki gentle kili sengawi kani kila sumbha bat kila iro ya kubor utrai bat kitu ya ki bala jet na kabenta kajing embom jikut kilangit kaktien utrai kala priang keleng kata-kataan Henry kiju kila kan shot ya ki riu rang ba jong kata kanong ba bat ya ki kentai riu blay bakrau bateri kila pen ki ban lek benyo Paulus bat Barnabas bat kila be no eki nakatahan jengki ki apostol kila kanteriu kendau nakakejat jengki persya eki bat nangta kila led sya Iconium bat kisenran kila dap da kejikemen bat dau mensim bakun kaktien jong utrai. Kajing pule baar, kajing pule na kitab jing penpau. Kalau nong kabah nyew, kadekot bakhandai, khat sao haduk khat nyew. Hadien kani ngalayo i hakmat jonga upai ba belin. Yau ba omdon manu bala ban nyew. Na kijaj ban riu, bat kijaj beriu baro. Na ki pai beriu bat ki ketien ki telit baro. Gila yeng hakmat ka khet bat ukun lang bron. Ki pong da ki jan jensur ki balik bat ki bat ki selatlai halaki keti. Ngala jubab ya u ko kenran. Pi kam tip ma pi ken ban yanga. Hang taw le thu hanga. Gine gilong kita ki ba la sya syutam hakapor jing tenju ka bakrau. Kila sait ya laki jankum. Bat kila penli ya ki hakasnam jong ukun lang bron. Dei kane kabalawan yalam ya ki hakmat ka khet ublay. Bat sengi bat miet ki syakri ya u hakatempel jong u. Utau basyong halor ka khet un a jakari ya ki. Lano ru
Kim kin tangan nes liang shu. Lemne ka sngi lemne ka jingshit kan shon shu yaki. Namar ukun lang brot ubah halor ka ket un sa syarai yaki. Un sa yalam yaki syaki umpoliu ba ajing im. Bat ublei un sa nyat no iki umat baro nagi kemat jongki. Kaktin jong utrai. Kecing puli naga gospel kat kum uyo anis. Kalenong ka basipau kat kot baar penyeu hadu balai pau. Kilang berot jonga kisah skor ya kaktin jonga. Ngai itu yaki bat kibut ya nga. Ngai haki kajing bam jukut bat kinom yam. Enom don nubala ban kentet yaki nanga. Ukpau ba yaki hanga ukam krau ban ya baro. Bat don nubala ban kini no yaki na ukpa. Ukpa bat manga ngiyalong kawai. Ka gospel jong utrai.